preh bak peumeurintah mandum, han thé geupeugah di teungku jai that-that saban. Reutôh ribèe teungku rumoh ureueng gasien. Kon saboh, nyan meunyo teukeudi tawét-wét inoe batèe nyoe sampoe trok keudeh bak binéh basi jih, meuleupah jai mantong rumoh nyang hana hi rumoh. Teutapi lagèe nyan lah keuadaan nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Di mana letak kesalahan, kita tak paham. Yang jelas, kesalahan geutanyoe masyarakat Aceh khususnya, geutanyoe uroe nyoe ka beuhe kareman lawan Allah, talawan Allah, talawan keuputusan Allah, talawan keubijakan Nabi Muhammad, ka talingkeue geunaréh nyang ka meutuléh dalam Al-Quran, takira tanyoe uroe nyoe ka carông droe teuh, ka hebat droe teuh, seolah-olah donya teumpat tanyoe duek nyoe pusaka geukeubah lé ureueng chik teuh, jeuet tapeugöt galak-galak geutanyoe. Nyoe keumeunyoe jeuet. Ilôn hana lôn peusalah meusidroe ureueng, lôn hana sepakat. Dan han lôn tem mupakat untuk duek rapat jak peusalah gob. Lôn salah droe. Sabab bah aneuk yatim, bah ureueng gasien, nyan bah bersama urusan umat Nabi Muhammad. Lôn peugah droe umat Nabi Muhammad, berarti ilôn harus ambil bahagian ubé mampu lôn peulaku. Lôn pakat ureueng soe nyang sép, lôn hue céléng bacut-bacut. Hai walaupun lôn hue céléng meuteuk, malam lôn hue céléng, dub nyang geubi lé ureueng gampông. Nyan nyang meurigén kulét, geukira droe ku agen ôn 2000. Na nyang pernah kupulang seudeukah hana kupuwoe. Geupike lôn nyan agen ôn ribèe putôh. Kupeusapat péng brôk lam gampông gob, na hana kupuwoe. Ha, geumeuseudeukah sigoe geumeundak. Nyan tiep-tiep meugarat untuk tapoh akai. Nyang lagèe malam nyoe acara santunan yatim nyang jok péng caleg. Hana ka, hana kudeungoe bunoe hék, kudeungoe di laporan panitia kan. Kan nan ureueng gampông nyoe seudeukah. Berarti pahala keu caleg. Tanyoe nonton-nonton pahala gob tok. Nyan 10 droe aneuk yatim hireuen ku ikèe. Bak payah preh péng bak caleg nyan hireuen. Mangat that ureueng droe peugah acara. Nama jih pemilu cuti uroe. Ngon apa lakèe péng. Meunyenyet ngon gua biya, nyan kuteumé malam nyoe pih kuteumé lé. Keu ukeue-ukeue teungku kon meunan, ureueng nyan keuneuk jok tateurimong, ureueng nyan juga na bahagian droe geuh. Tugas bersama yang memang ata nyan akan na pertanggungjawaban bak Allah uroe kiamat. 10 droe aneuk yatim. Nyoe dub noe meureutôh droe ureueng lam gampông. 10 ribèe sapo tajok péng sibuleuen sigoe. Meunyo na rumoh 100 boh, 100 boh KK meusti gampông tanyoe aléh pih leubeh. Nyoe, padum boh KK udeb? 150. 150 boh KK. Inoe gampông tanyoe. 10 ribèe sapo talakèe péng per buleuen, bak rumoh jih 10 ribèe, bak rumoh ureueng jih 10 ribèe. Bèk leubeh, 10 ribèe mantong. 10 ribèe sapo. Meunyo teujok leubeh, alhamdulillah. Tapi caci duek rapat sigoe bupak, 10 ribèe tiep buleuen. Keu soe taneuk jok péng tapeusapat nyan? Keu aneuk yatim nyang na lam gampông, keu ureueng gasien nyang beutôi-beutôi hana lé ureueng tulông. Gobnyan aneuk geuh hana lé. Tinggai sidroe lam gampông. Keuluwarga geuh pih hana mampu. 10 ribèe takali 150, jai teungku péng. Meureumpok péng 1 juta singoh. Meunyo aneuk yatim 10 droe, na péng teungku 150 ribèe sapo tiep buleuen dari tanyoe masyarakat. Breueh, meunyo tajok breueh siarè sapo. Saboh rumoh siarè, saboh rumoh siarè. Na breueh 150 arè. Sama dengan di awak nyoe juga na breueh kadang meunyo hana tajok keu aneuk yatim mandum. Tajok keu aneuk yatim meusti 10 kilo sapo. Man nyang leubeh nyan ho tamé ya biya. Breueh tok tabagi tatimang sama rata kepada kaum duafa, kepada ureueng gasien, ureueng tuha nyang na lam gampông, nyang i gobnyan hana breueh lé rumoh, hana breueh rumoh, hana ngon geumagun, bèk sampai roh geujak cok péng taun nyang wét-wét lam gampông. Hai piôh-piôh awak nyan tu. Awak meukat nuraka tok, ah. Awak nyan meukat droe tukang bloe. Péng simpan pinjam nyan nuraka di intat rumoh. Geujaweueb lé ureueng. Man meunyoe péng nyan péng hareuem, péng nuraka dia, péng syeuruga pat? Nyang paih ngon mi tapoh babah. Meunyoe nyan péng hareuem nyang haleue pat, nyang haleue nan teupat, nyan keuh nyang kupeugah tanyoe. Kan kuyak ilanya droeneuh lôn, kan kuyak bi peurintah keu droeneuh hana peureulée. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Peurintah Allah, bék kapeubiyeu syahara ma syahara yah keuh ilôn lam nuraka. Bék kanonton gob tamong nuraka ipeubuet desya. Tôp pintoe nuraka keu gob, ngat tutôp pintoe nuraka droe. Jangan biarkan keluarga susah mengambil uang haram. Tanyoe masyarakat nyang memang juga ureuëng susah. Tameusapat sabe-sabe susah. Tameuripée-ripée péng 10.000 sapo. Tameujok-jok breueh meudua-dua boh reugam sapo. Insya Allah, lam gampông nyoe bebas daripada péng riba. Na ayat Quran tu. Malam nyoe geutanyoe nyoe ka tatamong dalam buleuen Rajab ka padum malam. Di hadapan geutanyoe akan ada peristiwa besar dalam sejarah. Tepat pada 27 Rajab, Allah Ta'ala neuangkat Nabi Muhammad, neupeureumpok bermunajah langsung dengan Allah. Watée Nabi neukheun, Allah neuyue hapus bak Nabi Muhammad beserta sahabat atas nama kezaliman ataupun kejahatan-kejahatan. Tawoe inoe Muhammad, hancurkan semua kebatilan. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Neubeudôh Nabi neutrön inan hana treb lé nyan geubeurangkat u Madinah, geupeusapat ureuëng gata peudeueng geupeugöt prang. Na kesimpulan dalam Islam nyoe. Makanya, nyoe tidak peugah lagée meunoe ka na nyang dalam keusoe teuh kupeugah. Anak belia-belia lôn ngon pike ya kok. Nyoe keuchik tanggong jaweueb. Tuha peuet, tuha lapan, duek rapat. Péng ada buet-buet péng gob kirém terus tentu. Takana péng gampông peugöt, göt peugöt aneuk lueng nyang kenyang buet. Nyoe kan bukon keu keuchik, memang meunan keujadian. Nan tukon keuchik hana geupeugöt meunoe, hana geupeugöt meudéh. Lôn juga masyarakat, lôn juga ureuëng gampông. Watée tayue ikot rapat, ureuëng dalam nanggroe Aceh nyoe, ureuëng han tem teurimong ANRI. Mandum peugah droe meukarat. Padahai mandum gampông na péng dalam gampông nyang jeuet geupeudap rumoh-rumoh ureuëng gasien. Lam gampông na rumoh 15 boh, péng nyang jeuet geupakée untuk rehab rumoh lhée boh, nyang hana soe preh. Man 15 beurumoh gobnyan phon. Na geuchik peugöt ureuëng nyang lé keuchik awai. Ma-ma geuchik na. Ipeugah boh ipeugöt ma rumoh nyang keuchik nyan syara ma jih. Imeulasah aju ikheun lé ureuëng. Keuneulheueh buet meunyo lagée nyan, ureuëng han siap. Geupeugöt-göt tapi keuneuk fitnah dan lain sebagainya. Nyoe membuktikan yang bahwa tanyoe masyarakat uroe nyoe sudah benar-benar tidak ada lagi kesabaran dan tak tahu lagi, tak mau tahu dengan keputusan Allah. Kon galak-galak ureuëng seubeutôi jih. Nyoe ata nyoe teungku karena minimnya pendidikan dalam masyarakat, baik inong dan agam.